Tedhiyat û şuûb ji wan re nema milet daîmen dibina dahiya va siyasetê ta. Hey milet rabin şiyar bin. Lakin bi we dileyîzin bi we dileyîzin. Û Îran niha herfiyen ew kes e wa qiyadatê di nava xwe de xilas û Îranî bi xwe jî gotina wana ku filan kes û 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 ev ehda siyatê kerem ke Îsraîl. Careke dî êvar baş xwişk û birayanî berêz. Û ez ê niha careke Tirkiye ji we re şîrove bikim bes bi rengekî dî Tirkiye ji bo ku hûn bilfiil li wê nakê xistin û mesrehiyê û derket Trump ji re ji Îranê re dibê spas. Spas we ilim dama em ê li vê derê xin û keza we wina û spasiya hevdû kin. We dîtiye dewletek bi saroxa li hevdû dixin û çîk dikin spasiya hevdû dikin. Fe mesela siyasetê gelekî tafeh bûye heqîqeten. Û ev leystokê hana leystokina alal ser me me em bilesa ser min amarqin yanî. Bes ez dibêjim gelekî nema ser milata jî. Ala fikra ser ereba gelekî merqê ev na heta niha jî. Hemû di wê baweriyê de ne ku tiştê çê dibê hemû heqîqî ye wewne. Hûn dibêjin bînin cumhurê şîa jî bawer kiriye ji hikûmeta xwe ya şîî ya Îranî. Û ezroê xwe û Iraq û ewna û hemû. Her wiha gelek Kurdê me yî jî hena bawer kirine, bawer dikin ji va çîrokê hena kê hemûyî. Taban weke min ji we re got berî wê jî, min got ewa ino wê li hevdûxin wê keza talî wê Netanyahu betal derkevî, me'nû xesarat gelek hene jî bes ne muşkile ye cem wan e. Tedhiyat û şuûb ji wan re ne muhim in. Çiqas ji vir werine kuştin, çiqas ji wir werine kuştin û milet daîmen dibina dahiya va siyasetê tafe. Talî jî vegerane ştixaliya min û Îran niha herfiyen wê bi wara weqayênê û wê hevdu silmiyen gêne tîfaqiyata ez ê xwe vir bedil kim, ez ê keza û keza ji wa qiyadatê di nava xwe de xilas bûn. Ji wa qiyadatê di nav xwe de xilas bûn. Yanî Îranî bi xwe jî gotina wana got filan kes û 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 ev ehda siyatê wan e, kerem ke Îsraîl. Ê ku dibêje Îran nizanîbû wê Îsraîl lêxê tera wahma. Zanîbûn. Zanîbûn hemû jî. Îran jî zanîbû wê lêxê xeberdanê de çilo Îran jî xeber diyê de em ê filan cihê xin. Û mesrehî kemilî û xilas û weke me gotî wa niha vîca wê tîfaqata deynin û mewadî'ê wana wê kemilênin û ne Îran dijminê wa ye û qediya Yehûd il Xazar û ew çîrokê beriya sê sala min hemû ji we re digotin. Ji bîra we çûne ez bêvîm hûn vegerine wa vîdyoya te hûn ê xweşik hûn ê fêm kin. Milet daîmen dihaya ne û milet daîmen tişta nizanin çi çê dibê û çi çê nabê. Feşber wilo Ez derketim beriya sê sala û min got lazim e miletê Kurd alel eqil cizek jê fêhm bike çi çê dibê ji leystika wana ji bo leystik serê wî çênebûn. Leystik serê wî çênebûn. Niha min dûn istisna evna hemû dewlet in û veqa leystik têne kirin. Hel ya tara eqil besît. Partiyê me Kurda nekevine nefsa va leystika de ku dewletê mezin weke Îranê û dewletê mezin weke Tirkî û Îsraîl û Sûrî û Iraq û ne hemû kevine tê de partîkê Kurda ev partî kok. Û zê navê hemû ka min dûn istisna kime partî kok. Nakevine leystikê muxabaratê duwelî û leystikê dijmina de wewna di raya we de dikevine de wele nakevine de. Ez ê niha gelek karim nimûna bênim ji we re û ez ê ji we re bêjim çilo qiyadat na herî mezin tesfiye kirin. Û bila pkk jî bê bil esas. Çilo hatine sefandin û kî bi destê kê û çilo ha mîtê tirka pê leyîst ku ger qiyadatê me yî kevnî herî qehreman yî mezin di nav me de hatine sefandin û û qiyadat ne dî derketin ji sefê du û siya ez nabêjim girêdayî mîtana bes ez ê bê zeîf in. Ez ê bê zeîf in hemû ê ku çêdibê. Teyb hûn leystokê niha ku hûn dibînin ser mesela me yî Rojava. Niha pirsek. General çû dihê mehê tewqîe kir. Piştî wênakê bi çend rojekê destûrekî xwe neziland. Teyb di wî destûrê henakê de tiştekî kurdî tê de nebû ji bin nîşê. Wela ke'ennu weqeandiye Colanî wela eyye tişt. Wezarayê xwe çêkirin, hikûmeta xwe çêkir, hemû tişt çêkir, haziriyê xwe kirin, niha wê Meclisi Şab çêkê. Meclisi Şab jî qerar da ku sê Kurd ji cem wî taban ne sê Kurdê ji cem me û şeşa Ereb Temsîla Mentiqa Cizîrê wê dikevine Meclisa Şab de. Ka îdara li vê derê? Ka huseta wê na mesela? Ka wê çilo çêbê? Ebeden wela ji te aliyeka tenê jî. Îro sehafiyek derdikeve yekî gelekî muhim li Tirkî dibêje te General Mezlûm Ebdê bi reîsê muxaberatê Tirka re rûniştiye. Filan tarîxî û filan tarîxî. Taban li vê derê e nabê rast e we nabê ne rast e. Bes kesek derneket û nego ne rast e jî. Wevnakê şeka cem çê dikî. Ev na şeka cem çê dikî. E nabêjim rast e, ez nabêjim ne rast e. Li gorî sehafa Tirkî Yekî berlemaniyekî herî mezin a berlemanî, ser zimanê berlemanî sehafa Tirkî got ku General Mezlûm Ebdê bi reîsê muxaberatê Tirka re rûniştiye û tifqîne ser hemû tiştî. Ez exbara dibêjim hate re, ez ne ji ne dibêjim rast e yan ne rast e, ji bo kes hicûmî min neke. Niha ev diayetê mîtana rast bê ez vêna nizanim. Çima? Ji ber ku bil esas ti beyan der neketin ev du roje li lêviya wê me û nego ev tiştê hana rast e yan ne rast e jî. Yaxî heke rast jî bê eleqel beyanek derketibana Em ê henekê xwe bi xwe kin. Û em ê bê wella ev lîstikê mîtana weke niha ku em derdikevin û em dibê wella ê Selaheddîn Demirtaş jî lîstikê mîtana û madem ew di hepsê de ye em va ştexalê wilo qebûl nakin. Bes em xwe qane dikin. Heqîqet jî. Ez nizanim rast e ne rast e em jî nizanin. Sehafa tirkî wilo dibêje. Ser hesabê xwe yê Facebookê jî wilo neşirandibû. Bi nisbetî ji min re ê min madam girtiye ez îtîraf pê nakim. Ji ber wilo daîmen min çi digot min got çi tesrîh derkevê ji kîjanî ji wanakê bê mucerred ino girtiye cem dijmin pê qebûl nabê. Îro sehafa tirkî ne sehafa tirkî. Kî kurdekî me yî sehafî heye navî wî nake Elî Conemerdî belkî hûn wî nas dikin li Amerîkayê. Îro tesrîhek derxist gelekî muhim e û Elî Conemerdî însanekî gelekî welatparêz e. Însanekî gelek gelek welatparêz e ji kurdê me yê rojhilat e. Di rîsalekê dişiyênê gelek gelek giring e û ewna. Misdaqiya vê rîsalê dîse jî ez ê bê xeyo Serok Abdullah Ocalan di hepsê de ye û eyê tişt jê derkevê jî xeyr muteref bî. Serokekî Kurda ye cihê rêz û îhtîramê ye û cihê eqdes derecat e jî ne mişkile ye. Êwî Xwedê jî ji xwe re dibînin, ne mişkile ye û na, Pisyaxî Cem 27 sal e di hepsê de ye. Fe eyê ştegalî jê derkevê min el mentiq el eqlî ye. Li eyê însanekî cahil bê. Wê bêjê te xeyo eye tişt ji eye însanekî derkevê girtî bê cem dijmin em pê qebûl nakin. Leno em nizanin bin daxtê de ya, bin dermana de ya, meqtûa ji dinyayê çi bêjê selbî û îcabî gereke tinebî. Heta îcabî jî bê a ku derkevê bê ez Kurdistana serbixwe dixwazim û keza wana divê tinebî. Divê tinebî xelat e. Kengî derkevê ew bê wille ey qiyadî bê û ew na wî wextê hana ku derket û bi miletê xwe re rûniştin, bi qiyadê xwe re rûniştin, partiyê xwe re rûniştin eya tesrîh derkevin tesrîh li ser wî hesêb dibê. Dora û temsîla Kurda hemûka nakî. Çi partî jî bê, çi şexsîye jî bê. Temsîla partiya xwe dike. Heqîqe wille ne wilo ye. Temsîla hevalê xwe dike. Ê pê muqtena ew ne. Karî wî wextî derkevê bi hevalê xwe re û keza wana bê walla ev nerîna min ê min wilo ye. Elî Colemerdî çi dibêje? Dibê Serok Abdullah Ocalan rîsalek ji Îmriyê riştan şiyandiye li Hizb-il Heyat el Hurra yanî PJAK. Dibêje Ocalan tê de gotiye divê hûn arîkariya Tirkî û Îranê bikin. Ji bo Amerîkî û Îsraîlî negihine qonaxa xwe di Kurdistanê de û di Îranê de. Dibêje rîsale giha destê Amerîkî ya. Dibê muxaberatê Amerîkî rîsale giha destê wan a. Ez ê li vê derê niha tiştekî ji we re vêca rîsaleyê xwînim kamil û talîq wê ye. Sehîfa Aydin Lîk ya tirkî. Tercema wê ez ê ji we re bixwînim. Terceme dibê bi erebî bi rastî. Ji ber wilo ez ê bi erebî bixwînim. Rabit el meqale cem min eva elbaniye. Ocalan dibê çi? Dibê Îsraîl dijminê me ye. Ocalan çi dibêjê? Dibê Îsraîl dijminê me ye. Hesab sehîfa tirkî. Abdullah Ocalan hezara PKK min qediyet Îsraîl. اتضح أن عبد الله أوجلان قد حذر حزب العمال الكردستاني بكك بشأن إسرائيل أوجلان الذي لفت الانتباه إلى خطط إسرائيل والولايات المتحدة الأمريكية في الشرق الأوسط قال انتهى أمر غزة ولبنان وسوريا بقيت مرحلتين فقط إيران وتركيا وأضاف أن بيدي تحت سيطرة إسرائيل. Meyzene çi leyst gel vê dirê ha. PYD di bin seytara Îsraîl de ye. PYD Şerq el Furat yanî. هل نعطي الأفضلية لإسرائيل؟ قال عبد الله أوجلان في محادثات مع وفد حزب الشعب الديمقراطي دم بارتي في جزيرة إمرلي في 21 نيسان أبريل 2025. الولايات المتحدة تريد خداع الأكراد بوعودها ولكن هناك خطة كبرى لقد انتهى دور غزة ولبنان وسوريا والآن جو جاء الدور على إيران وتركيا أنهم يقولون أعطوا الأفضلية الأفضلية ضد إيران وتركيا وسنمنحكم دولة فهل نمنح الأفضلية لإسرائيل؟ وأضاف هل نحن من فقد بوصلته لهذه الدرجة؟ هل بلادنا تركيا لا تساوي شيئا حتى نكون ضدها بهذا الشكل؟ الكرد في الشرق الأوسط سيصبحون تحت إدارة إسرائيل يجب علينا إدراك هذا الأمر جيدا أنا مستعد لإفشال هذا المخطط إسرائيل أوضح كل من رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو والرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب علنا أنهم يسعون إلى إنشاء إسرائيل الكبرى ويقال ويقول أن أنهم أكملوا خطتهم في غزة ولبنان وسوريا ويزعم أن هذه المرحلة قد وصلت إلى تركيا وتركيا الآن وقال عجلان هذه الخطة الكبرى لا يمكن أن تنفذ إلا من خلال الكرد يجب علينا ككرد أن لا نقع في هذا الفخ أنا مستعد لإفشال هذه الخطة حسب صحيفة إندينليك التركية طبعا شوفوا لعبة الميت التركي اللي بيصدق انه عبد الله اوجلان قايل هذا الكلام بيكون اجدب وما عنده مخ وما بيعرف السروك عبد الله اوجلان بحياته مشان تعرفوا وانا قصدا خليت الجملة هاي للاخير لاشوف ردة فعلكم شلون اللي بيفكر انه عبد الله اوجلان بيقول هذا الكلام بيكون غبي وما عنده عقل. ولا أي شيء وحتى لو قال هذا الكلام حتى لو قال هذا الكلام لو قالوا لو نفرض جدلا وأنا بستبعده جدا لو قال مثل هذا الكلام أنا راح أعتبره تحت ضغط لأنه أساسا هو مسجون عند الأتراك وتأثير ولا يؤخذ فيه فهم بكن ميزينا ميتي تركا gelekî dileyîzê nav miletê Kurd de û gelek jî qiyadatê Kurd de bi gotinê mîtê Tirka bi rastî jî diçin û bawer jî kirine û evna her li ser Rojava jî û li Bakur jî û Rojhilat jî dimeşê û Başûr her wiha ji bo hûn hemû zanibin. Beriya niha min got û ez dibêjim jî û ev re'ya min a şexsî ye. Û her tiştekî ku ez dibêjim hemû re'yê min ê şexsî ne. Ê min bi nisbê ji min re. Serok hemû cihê rêz û îhtîramê ne û ez teqdîreke mezin ji wan re digirim. Bes eye serok bê û tiştekî mantiqî yê dinyayê hemûkî de ku girtî bê cem dijmin fe çi tesrîhat jê derkevin û çi awamir jî jê derkevin mantiqî yen di dinyayê hemûkî de wilo ye No ew awamirê wî nake û ew gotinê wî nake merfûd in. Kî bê jî lew înşaellah nebî bê. Heta nebî bê, nebî nebî ji cem Xwedê Teala ne serok bê ku bikeve destê kafira de gawira de weke dibêjin bi mebde û û ketibê hepsê de jî çi bêjî çi bêjî nayê bicihkirin. Yanî ez ê çîroka Emar ibnu Yasir ji we re bêjim. Ê ku misilmançî û dînçî. Emar ibnu Yasir kete destê Ebû Cehil de û Ebû Cehil bi lişî wî eziband heta hişt ku bikufirî. Rabû Emar ibnu Yasir kufirî nema karîbû. Diya wî pêşiya wî hate kuştin, bavê wî hat pêşiya wî kuştin. Kufirî û keza wana. Wexta wî berdan piştî kufirî û dev ji Îslamê berda, vegera cem pêxember. Feş pêxember re got ku ez kufirî. Rabû pêxember gotiye de ku heta welew tu kufirî jî bê nabê kufir cem ma ji ber ku esasen tu destê dijmin de bûyî gawira de bûyî. Fe heta pêxember jî bikeve destê dijmina de û bêjê dijî fikirê xwe biştexilê wewna divêt lê negirî. Ev tiştekî tebîî ye. Em dibînin niha çi qeyse nama têne serbandinê Serok Abdullah Ocalan çi sehafa Almanî bê û çi hinek parlemaniyê dem Partî bin. Û li vê derê ez bi kul wudûh û serahet dibêjim dem ê hinek parlemaniyê dem Partî ketine lîstika mîtê Tirka de û şeklekî wadih. Wedî Tirk karîbû muarada xwe hemûkî bikirî û Erdogan û ne çi pîsîtiyê bê, çi bi filma bê, çi bi pera bê û ev qale lîstokê henakê çêkirin. Nikarê hineke ji dem Partî jî bikirê, bifiroşê, çawa bikê bi wana karî. Tebî ev tiştê hene. Eye tesrîh miletê Kurd ji eye serokî derkevê kî bêjî madam cem dijmina hemû tiştê ku gotî gereka miho nebî. Û ev heqîqet e. Îro sehafa tirkî derdikeve û dibêje te no muxetetekî gelek mezin heye ji bo Îsraîla mezin çêbibe û ji bo parçebûna dewleta ê Şerqil Ewsat û ew dibêje te ez çilo ez ê demîrê min teqbûl qebûl ke no ez tirkî parçe bikim. Û taban ev meşrûê henakê çênabe illa bi miletê Kurd. Û ev meşrûê beriya sê sala ji wer derdiketim min digot ew meşrû ser esasen miletê Kurd e. Û partiyê ku dijî vê meşrûê henakê bisekinin wê tune bin. Taban li gorî sehafiyê Rojhilatê Elî Conemerdî dibêje û em karin dengê wî jî bikin. جۆر ئەو ڕێپۆرتەی کە بەدەستمان گەیشتووە لەو ڕۆژهەڵاتیانەی کە لەنێو ڕێکخستنەکانی پەکەکەدان لە ڕۆژاوای کوردستان، کە هەم خۆشە بەشێکی چون هەڵوێستیان جوامێرانە بووە، هەم ناخۆشە کە خەریکن چ دەکەن ئەوانە. نامەیەک لە عەبدوڵا ئۆجەلانەوە سەرۆکی پەکەکەوە نێردراوە بۆ هەم ئێران کۆماری ئیسلامی هەم. بۆ سەرکردایەتی لە ڕۆژاوای کوردستان کە کەوتۆتە دەستی ئەمریکیەکانیش ئەو نامەیە. لەوێدا دەڵێ پلان دابنێن بۆ ڕۆژهەڵات، حازرین لەگەڵ ئێران دابنیشین هاوکاری بکەین و بە هاوکاریی تورکیەش کە ئیزن نەدەین ئیسرائیل و ئەمریکا لە ڕۆژهەڵات و لە ئێران سەرکەون. تەبعەن ئەوە تیرێکە لە دڵی هەر کوردێکی نیشتمانپەروەر و لە دڵی خودی ئەو کەسانەی کە لە نێو ڕێکخستنەکانی پەکەکەدان لە ڕۆژاوای کوردستان. سەرچاوەی ئێمە دەڵێ دەڵێ کوردەکانی ڕۆژهەڵات کە ئەوەیان زانیوە بە تێکڕا بە خۆشیەوە هەموو کوتیان ئێمە ڕازی نین بەوە و تەنانەت کوتویانە دادەنیشین. ئێمە حازر بەوە نین و دادەنیشین. لێرەدا پەیامێک بۆ هەموو ئەو خۆشەویستانەی کە ڕۆژهەڵاتین لە ڕیزەکانی ڕێکخستنەکانی پەکەکەدان. دڵنیاین، دڵنیاین، دڵنیاین هەموو ئێوە لەبەر ئەوەی کە هێزێک لە مەیداندا نەبوو، هێزەکانی ڕۆژهەڵاتی بەداخەوە وەزعیان بەسەرهاتووە، لەو بۆشاییە بە هیوای دژایەتی لەگەڵ ڕێژیمی ئاخوندەکان چوونە نێو ئەو ڕیزانەوە. بەو قسانەی کە بۆیان کردن مەسەلەی کورد چارەسەر دەکەن لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان چوون. ئامانجی ئێوە خزمەت بووە. ئامانجی ئێوە هیچ کات ئەوە نەبووە کە ئێستا ببنە پارێزەری ڕێژیمی کۆماری ئیسلامی لە دژی ئیسرائیل و ئەمریکا. ئامانجی ئێوە ئەوە نەبوو کە تەنانەت ئەوجار هاوکاری تورکیەش بکەن نەک هەر کۆماری ئیسلامی بۆ ئەو مەبەستە. ئەوە زۆر زۆر گرینگە. ئەگەر بۆتان دەکرد لەو ریزانە وەرنە دەرێ. سەرکردایەتی پژاک کە هەمیشە وەکو بولبول دەخوێنێ، فەرموون هەڵوێستتان بەرامبەر بەو نامەیەی ئۆجەلان چیە؟ هەڵوێستتان بە راشکاوی بڵێن، ئایا پاساوێکی هەیە؟ ئای کەس دەتوانێ پاساوی بکا ئەوە چیە؟ یانی ئێوە هاوکاری بکەن لەگەڵ تورکیە لەگەڵ ئێران بۆ ئەوەی کەس نکاری ئێ پرسێ وێ خاین دەرکەڤی. ڕۆژهەڵاتی کوردستان بەدەست ئەمپریالیزمەوە دەناڵێ یا بەدەست ڕێژیمی ئاخوندەکانەوە؟ هاوڕێیان ئەوەیە کە دەڵێین هەر پارچەیەک کێشەی خۆی دەبێ خۆی چارەسەر بکات، کەسی دیکە ناتوانێ بەرنامەی بۆ دانێت. بەرنامەت بۆ دانێن فەرموو ئەوە بەرنامەکەیە. ئەوانەی کە لەو ڕێکخستنانەدان بە خۆیاندا بێنەوە، بیر بکەنەوە، بیر بکەنەوە، تۆزێک لێکدانەوە بکەن لە چ جەبهەن بە ناوی خزمەتەوە خەریکن خیانەتیان پێ دەکەن لە دژی گەلەکەمان. بە هیچ شێوازێک تێکەڵ بەو یارییە مەبن. ئەوە ڕاگەیاندنی شەڕ لە دژی گەلی ئێمە لە ڕۆژهەڵاتە و کەسیش قبوڵی ناکات. دەبێتە هۆی خوێنڕشتن. لە جێی خۆتان بمێننەوە هەڵوێستی شیاوی وەکو ڕۆژهەڵاتیەکانی ڕۆژاواتان هەبێت. وە فێم کر برای عزیز وە فێم کر. عەلی جۆنەمەردی ئەساسەن ژ بۆی هون زانبن یەکین ڤیسی ئەڤنا هەڤالێ پارتیە بەرزانیە ئەڤنا هەڤالێ یەکیتیە و ئەز وینا بەریە 15 ساڵە ناس دکم نەژ نهادا و یەکیتیەکی گەلەکی چیکەژی بەس کوردێ ڕۆژهەلاتە ژ بۆی هون نەبێ وەڵا بەرزانیە ولۆ دبێژێ و ئەونا دوڤ ئەساسەن فەرق نەما بەرزانی و و هەڤوجی بوونە یەک بوونە تابع یەک جهەتی هەردووشی حەقیقەتش ئەفنا ف لڤێ دەرێ بەحسا ڕۆژ ئاڤاژی دکێ ئەزێ جارەکە دیژ وەرە دووبارە کەم و ئەزێ دوورە بشەکلێکی عام تەرجەمە کەم. گوێ بدەنە ئەو رێپۆرتەی کە بەدەستمان گەیشتووە لەو ڕۆژهەڵاتیانەی کە لە نێو ڕێکخستنەکانی پەکەکەدان لە ڕۆژاوای کوردستان. ئەڤ نامە ها کەتە دەستێ ئەمریکیا دا. ئەڤ چ دبێژێ؟ لە گۆری ڕاگهاندن و و تەسریباتێ ئەمریکیا دشتەغلێ عەلی جۆنەمەردی نەش جەم خۆ دشتەغلێ یانی نە ڕەئیا ویا ڤنا مڵەتێ هجومی عەلی دکێ تەڕ عەلی نە گۆتنێ خۆ دبێژێ عەلی گۆتنێ ئەمریکیا وا دبێژێ لە ئەمریکا دڕوونێ ئەڤە 40 ساڵە هاش بۆی هون زانبن. هەم خۆشە بەشێکی چون هەڵوێستیان جوامێرانە بووە هەم ناخۆشە کە خەریکن چ دەکەن ئەوانە. نامەیەک لە عەبدوڵا ئۆجەلانەوە سەرۆکی پەکەکەوە نێردراوە بۆ هەم ئێران کۆماری ئیسلامی هەم. شیان دێژ ئیرانێ نامەکش سەرۆک عەبدوڵا ئۆجەلان دەرکەتیە چویەژ ئیرانێ ڕە ژ حکوومەتا ئیرانی ڕە چ دبێژێ تێدا کەتیە دەستێ ئەمەریکیا دە تەبعەن هاڤنا. بۆ سەرکردایەتی لە ڕۆژاوای کوردستان کە کەوتۆتە دەستی ئەمریکیەکانیش ئەو نامەیە لەوێدا دەڵێ پلان دابنێن بۆ ڕۆژهەڵات، حازرین لەگەڵ ئێران دابنیشین هاوکاری بکەین و بە هاوکاریی تورکیەش. دەبێ موساعدە ترکی و موساعدە ئیرانێ بوارە ڕوونن، بە ترکا ڕەژی ڕوونن و بە ئیرانیە ڕەژی ڕوونن و نەچنە عەلی ئەمریکیا و ئیسرائیلیە. کە ئیزن نەدەین ئیسرائیل و ئەمریکا لە ڕۆژهەڵات و لە ئێران سەرکەون. نەهێلن ئەمریکا و ئیسرائیل لە ڕۆژهەلات بسەرکەڤن. تەبعەن ئەوە تیرێکە لە دڵی هەر کوردێکی نیشتمانپەروەر و لە دڵی خودی ئەو کەسانەی کە لە نێو ڕێکخستنەکانی پەکەکەدان لە ڕۆژ. تەبعەن دبێژێتە ئنو ئەڤ نامە هاناکی هەگەر ڕاست بێ تەبعەن ولو لە دلێ هەر یەکی کورد کورد کوردی نیشتیمان پەروەر بێ یەعنی کوردەکی وەتەنی بێ کوردستانی بێ لە دلی وی دخێ هەگەر ڕاست بێ تەبعەن ئەڤنا. ڕۆژاوای کوردستان. سەرچاوەی ئێمە دەڵێ دەڵێ کوردەکانی ڕۆژهەڵات کە ئەوەیان زانیوە بە تێکڕا بە خۆشیەوە هەموو کوتویان ئێمە ڕازی نین بەوە و تەنانەت کوتویانە دادەنیشین. ئێمە حازر بەوە نین و دادەنیشین. لێرەدا پەیامێک بۆ هەموو ئەو خۆشەویستانەی کە ڕۆژهەڵاتین لە ڕیزەکانی ڕێکخستنەکانی پەکەکەدان. دڵنیاین، دڵنیاین، دڵنیاین هەموو ئێوە لەبەر ئەوەی کە هێزێک لە مەیداندا نەبوو، هێزەکانی ڕۆژهەڵاتی بەداخەوە وەزعیان بەسەر هاتووە، لەو بۆشاییە بە هیوای دژایەتی لەگەڵ ڕێژیمی ئاخوندەکان چوونە نێو ئەو ڕیزانەوە. بەو قسانەی کە بۆیان کردن مەسەلەی کورد چارەسەر دەکەن لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان چوون. ئامانجی ئێوە خزمەت بووە. ئامانجی ئێوە هیچ کات ئەوە نەبووە کە ئێستا ببنە پارێزەری ڕێژیمی کۆماری ئیسلامی لە دژی ئیسرائیل و ئەمریکا. ئامانجی ئێوە ئەوە نەبوو کە تەنانەت ئەوجار هاوکاری تورکیەش بکەن نەک هەر کۆماری ئیسلامی بۆ ئەو مەبەستە. ئەوە زۆر زۆر گرینگە. ئەگەر بۆتان دەکرد لەو ریزانە وەرنە دەرێ. سەرکردایەتی پژاک کە هەمیشە وەکو بولبول دەخوێنێ، فەرموون هەڵوێستتان بەرامبەر بەو نامەیەی ئۆجەلان چیە؟ هەڵوێستتان بە راشکاوی بڵێن، ئایا پاساوێکی هەیە؟ ئای کەس دەتوانێ پاساوی بکا ئەوە چیە؟ کەس کارێ بێژێ چما ئەڤ نامە راستە ئان ناراستە؟ کەس نکاری و ئەژی نکارم بێژم. Ji bo kes ne wê min xayîn dernexê û hicûmî min nekê. Û ji ber wilo ez dibêjim ino ev nakê şixulê mîtê Tirka ye û mufabraka û ti carî Serok Abdullah Ocalan wilo nabêje. Bes niha pirsek em hemû beşer in û em hemû jî xwedî aqil in ku ev şixalî hanakê rast derket û fi'len wilo gotibê wê mewqifê te çi bê? Mesela ne atifî ye. Mesela ne atifî ye û tu derkevê tu bê wella mufabraka wila ne mufabraka. Em nizanin mufabraka wila ne mufabraka. Em nizanin mufabraka wila ne mufabraka. Lînefterid cedelen xeyo derket rast e. Em ê çi kin ka miletê Kurd li vir. Em ê li gorî wê çin û meşin û serok çi dibêje rast e wila Em ê çi kin, çi qerarê din? Niha min tiştekî dî ez dibêjim. Min negotiye ne rast e û ne rast e û ne nerast e. Û ez dibêjim lîstikê mîtê Tirkan e, ne mişkilê ev hemû. Bes lî nefterid cedelen ku ev tiştê hanakê rast bê. Xeyo karîbûn tesîrekê pê bikin bi dermanekî, bi bi kehrebekê, bi teknolojiyekê, bi eye şikil û ev zilamê hanakê derket û keze û ev gotinê hanakê rast derketin. Mewqifê te wê çi bê? Serok naxelitê Xwedê Teala ye munzele ser erdê willa willa dixelitê. Willa min daxtekê de muşkila ev na çêbû. Hel çi ye? Hel ku tu refd bikê eye tişt ji cemê derkevî. Heqîqet. Ji cem wî jî û cem kiyê girtî bî. Hel wahîd ev e. Ji bo teqta cedel bil yeqîn. Û ev mantiq el eqlî ye. Kes Xwedê Teala nîne û kes nexeltê nîne û hemû kes dikeve bin tesîra de û însanekî 27 sala di hepsê de ye. Rêz û îhtîram ji hemûkî keserokekî mezinî Kurda ye. Em jê re digirin bes bes derkevî û hega rast e dijmin bila wî derxê û bila ew werê pêşiya milet bisekinê wilo û rajê megrafonekê bê miletê Kurd em ê wilo kin. Wî wextî yan em ê pê re sekinin yan em pê re nasekinin. Ne wilo ye. Ne ya rast wilo ye. الآن يمارس السياسة ولا يمارس رياضة الهوكي ولا يمارس السباحة ولا شو يمارس از جدلا از ناسكنم و از نابي نا افراستا و نا افراستا و نا يادي راستا يعني انا بي او نراستا. Niha ji ber ku ez derkevim ez bê wela gotinê wî ne rast e belkî hevalî wînakê hicûmî min jî bikin wê bê na ev gotinê serok in û divê em li gorî wênakê bimeşin tu xelet î. Ez ê bêjim wa ser çava madam hûlo ye hûn. Ê derkevê ji min re yekê bêje ev gotinê mîtê tirkan e serokê me wilo nabêjî. Û ev ne rast in ev tiştê hana û ev gotinê mîtê tirkan e û keza wewna û dimeriqîn. Ez ê bêjim ê de ser serê min ser çavê min em li gorî wê nakê nameşin. Yekê dî wê derkevê wê ji min re bêjê wella serok di bin tesîra derman na de ye, di bin tesîra tişt na de ye keza wewna. Ez ê wî wextî Ez ê bêjim ê de xebera te ye. Walla 27 sal e cem dijmin e û keza û ew na û mumkin e tesîrin çêbûbin û keza û na û însan e. Fizyolojiya wî nake leyîstin keza heta ku tesîr meselen li fikrê wî nake bikin û got ev gotin derketin û ew na tu jî rast î. Teyîb ez ê çilo qeda ser va hemû tişta kim. Roja ewil de min got. Ey şexsîye, ey serok, ey siyasetmedar di cem dijmin bê refd qata'a ey awamir jê. Û ev li mantiq li eqlîye ê di dinyayê hemûkî de. Ey emr, ey siyasetek jê derkevê bi mucerred lazim bû wexta saeta ku ketî Hepsê de jî esasen tu bi êdî Tirkê jî nebî. Heta heqîqî ya nav tiştê hana. Mişkile nîne fikirin derxistin keza di riya muhamiyê xwe re wewna ê bixwazê pê bibê pê bibê û bê pê nebê nebê bes qerarata ji heqê wî nîne qerarata bidî. Însanekî cem dijmin a. Heta welew ez jî bim bikevime hepsê de siba li cem dijmin û ewna eye tişt ji min derkevê gereka hûn nebin. Ne ji min û ne ji xêrî min û ne ji serok û ne ji eye yekî biçûçik û mezin ez esxer yekim ez ê bê milet. Li ser aîla min gereka nemeşî. Ez nabêjim peka siyasetmedar ez ne siyasetmedar im. Ez însanekî bi siyasetê fêm nakim bil esas. Bes ez ketime hepsê de û cem dijmin. Ku ez namekê ji jinan xwe re bişiyênim, me bar de û here zilamekî bike gereke pê nemeşî. Here filan tiştî bike jî gereke pê nemeşî ebeden. Fe çi bala te bi mesîrê miletekî. Eqlê xwe vekin. Mesela, mesela mafê miletekî ye li vê derî. Mesela ne mesela Ştegalîne biçûçikin mihoyê bêjê û keza wanakî ser mistewa partiyekê wele ne mistewa partiyekê ye. Bezabet mamoste Emîn. Spasiya dikim te cumla xwe guhart. Bilfiil derkevî û bikevê nav miletê xwe de û her di wê mênê serokê me û em îhtîrama wî û fikrê wî nake li eqsa deracat em ê kin. Û çi gotin jî derkevê bi wî û hevalê wî nake di nav hemûkî de elelqel partiya wî û miletê ku hije dike wê pê meşî tebîî ev tiştê hana ne wilo ye. Ez nabêjim heta miletê kurd hemû ji ber belê gelek jê ne pê re ne jî. Xeyrî wilo eye tişt ji kîja qiyadî derkevê û ew di bin esrê de bê nayê qebûlkirin. Dûvra tiştekî dî ya ji we re bêjim. Bil esas ekber xelata ino qediya miletekî weke miletê kurd bikeve destê şexsekî de heta welew Xwedê Teala bî. Birayê ezîz dev ji vê qudsiyeta vala berdin û îbadetil serok û alîha dev jê berdin. Miletê kurd divê ew biryara xwe bidê. Ne însanek werê biryara miletekî kamil bidê. Kî bê jî ew mila ew ew însanî hana. Kî jî bê. Ji ber wilo meyzêne çi xeletî niha çêdibin. Tiştê ku di rojava de çêdibê meyzêne. Mîtê tirka çi dikê? Bakur û başûr û rojhilat û rojava jî bi şexsiya Abdullah Ocalan ve girê didî. Meyzêne lîstika mîta çilo ye. Pêve girê didê û va tesrîbata ji mîta wanakê derdixê û siyaseta xwe ser wênakê dimeşênê û geleka ji rojava bawer kiriye. Ji ber wilo hûn dibînin xwe nêzîkî colanî dikin teqrîben hemû tiştî di dinê de. Û ew ê qewîtir, qewîntirin û helîfê wa yê herî qewîntir di dinyayê hemûkî de. Çima? Serok wilo gotiye. Taban ez ê ji vir we re bêjim. Gelekê me yê di Rojava de bi xwe jî mîta ve girêdayî ne. Û heqîqet ev e. Bê ku ez nava bêjim, gelek ji wan kî bi xwe jî mîta ve bes wexta vê ca rîsalê mîta ser navê Serok Abdullah Ocalan derdikevin û ew navê ca ew dimeşên. Alîkariyê dibine destek ji mîta re dimeşên. Beriya niha min ji we re got, ji we nayê xwestin hûn wefda bişiyêne Şamê. Kuro ev Tenzîm El Qaîde ye. Ev Tenzîm El Qaîde ye şoxlê wî nake çend mehekê dî Tirkiyê xilas. Mewduê Îranê wana xilas bê wî anîn ji dêla Beşar El Esed de ji merhelekê re. Îran xilas û ez rûîş Îranê xilas bin wê lazimiya Colanî çimênê ji wara. Wê wî teyirênin. Wê wî rakin. Xilas şoxlê wî nakê nema. Ez ê çima wefda bişiyênime cem yekî irhabî. Te çû ka general te çû te tîfaqiyeke emnî te weqaand pê re te miletê me weke dibêjin Eşrefiyê û Şêx Meqsûd wanakê parast û keza wanakê xilas ez ê xwe kişênime paş. Ti dibînin, hûn dibînin destûra bi kêfa xwe çêdikê, întîxabatê meclisa ebûyê bi kêfa xwe çêkê. Heta wicûda te jî îtîbar nakê. Mana tu çi ye li vê derê? Mana tu tinebûna te esasen ser esasê mîtê tirka serê çoxlê. Tiştekî tenê zanibin, Colanî ne heqekî didê we û ne îtîrafê bi we dikê û ne dihêlê mîtê tirka rojekê Kurdistanek çêbê. Walla belkî muxtar û belediyat ew tişt ne wilo bidê we û hinek xuyane jî niha mesalihê xwe yê şexsî dimeşênin, niha meşrûat vekin, xaniya dikirin, erda ji xwe re çêdikin, qiyadate niha ji bo hûn zanibin. Cihê xwe çêdikin û her yekê grûpek ji xwe re çêkiriye kes newêrê nêzîkî kesî bibê. Ev fikrê Serok Abdullah Ocalan bû ê hûn serê rabûn? Na. Hûn ser fikrê mîtê tirka dimeşin. Ne ser fikrê Serok Abdullah Ocalan hûn dimeşin ha. Vegerine fikrê wî esasî. Di esasê xwe de yê sala notî wana ew fikrê heqîqî ye. Niha çi jê derkevê jî neke şemaa dibêje wela wî gotiye em ê sîlahê xwe deynin, wî gotiye em ê xwe hel kin, wî gotiye ew cem dijmin e. Ew cem dijmin e. Çi jê derkevê û çi jê dernekevê gereke tu rêz û îhtîramê jê re bigirê bes ez pê nakim. Ez bi wî gotinî nakim çi bêjî. Û ez ê elenî derkevim ey tesrîh ji Qad Abdullah Ocalan derkevê ku ew di eser de bê em pê qebûl nakin. Wî derxin dûv re em ê weke îştixaliyê wî kin. Gereka hûn wilo bê hûn alîkariya wî bikin esasen. Gereka Partiya Karkerê Kurdistan bi hemû eşkalê wê û qadatê wê nake vê gotinê roja ewil gotibana. Em musteed in hemû tiştî ji me re Serok Abdullah Ocalan bêjî em bikin bes bi şert. Ku derkevî û werê nav me û ew ji me re bêjî. Ka meyzên hûn wî terkê kin ya nakin wî wextî? Hûn ê wî wextî zanibin ka ştixaliya wa rast in a narast in? Wela Serok Abdullah Ocalan gotiye ez ji hepsê dernakevim. Însanekî aqil di dinyayê de heye, umrê wî nake çiqas bê. Bêje ez ji hepsê dernakevim, min ji hepsê kiriye, cihê min xweş e. Lak hey milat, rabin hişyar bin. Lak bi we dileyîzin, bi we dileyîzin. Serokek di dinyayê de heye an însanek di dinyayê de heye. Dijmin jê re bêje ji hepsê em ê wî derxin wî qebûl nekir ji hepsê derkeve. Zanibin ê ku qebûl kiriye bi vî tiştê hemû kî jî bê ew mirtibtê mîtê Tirka ye. Û kî va ewamirê hanakê qebûl bike bawer kin ew jî emîlê mîtê Tirka ye. Û ji xwe re zanibin. Furseteke tarîxî hatiye bes ez ê ji miletê Kurd re bişarekê dime we. Qism billah el ezîm Xwedê Teala ser min re ye wezê înime bîra we. Ne pkk bî çi partî dinyayê de bî ku dijî meşrû'ê xerbî bisekinê wê wî tune kin. Û eqsim billahil ezîm wê îtîmad ser îslamîya kin ku tirka parçe kin. Û de'ma îslamîya jî kin bes ji bo ku wênakê parçe kin û meşarî'ê wê bimeşê û ku siba pa îslamîye vêca bidina erdê û xirab kin. Fe ev hemûyê hûn dibînin û dijî meşrû'ê xerbî û bisekinin wênakê wê hemûka paqij kin. Çilo Hizbullah paqij kirin û ekber Eqîda wa ji eqîda li Îsna Eşerîye qewîntir e. Kurov mebadiî dînî ne. Çi qasî di felsefe bê. Nebêjine min serok felsefa pkk û felsefa serok û niza çawa. Felsefatê îdeolojî dînî qewîntirîn felsefat di dinyayê hemûkî de ne. Alem xwe dê kuştin ji bo yê herê cinetê. Alem xwe dê kuştin ji bo yê Hesen û Huseyn. Ji bo yê hûn zanibin. Ya te cinnet nîne piştî ku tu werê kuştin. Tu marksî. Te vên kir. Fe fikirê we nekir ji te qewîntir e bi gelekî jî û te nekir. Û te nekir. Hizbullah çi bi serê wê nakê kirin û çawa xwe te nekirin. Qada tê Îranê ê di malê xwe de di nîvê Tehranê de we nakê hemûkî te nekirin ê ku dijî meşrû sekinîn û ev hewla heleqê min ji we re got ji bo hûn fêm bikin. Û wê we jî te nekin. Nebêjin wela Amerîka helîfê me ye û li Şerqil Furat û keza wa û na wê yeko yeko mewaqeyê we dine Tirka. Wê dine Tirka bi xwe ha. Eynen nefsa çilo bi Îsraîl û Îranê re çêbû eynen wê wilo bi we re çêbî. Fe vegerine hişê xwe û vegerine netewiya xwe. Muxtartî di Rojava de tiştekî ji me re nakî. Û ev şiaratê tafih lamerkeziyê û niza çawa min dûn meşrû wadih û metalib wadiha û ez naçim heta di ser va metaliba newafiqênim nabî. Fransa dibê federaliyê ew newêrin bêjin federaliya û dibê la merkeziyê. Çima telîmatê mîtê tirka ji wan re ne. Heqîqet. We nedît Fransa û Macron û Brîtanya û hemûkî behsa federaliyê û konfederaliyê dikirin û keza û hiqûqil kurd û û xusûsiyê û keza û ew ne. Ew vegerane paş dewletê xerb û dinyayê nema behsa wana kî dikin. Çima? Ji ber ku ew vegerane paş. Ew behsa çi dikin? Behsa La merkeziyê îdariyê, ne siyasiyê jî la merkeziyê îdariyê. Ême bûne Sûrî ji Sûriya bêhtir. Ême bûne Sûrî ji Sûriya bêhtir. Yanî Colanî hatiye Sûrî parçe kê ew dibêne na na em parçe nakin. Em ê dijî Colanî sekinin ji bo parçe nekî. Heqîqet jî wilo ye. Meyzêne, ez karim musawemê û mucamelê ser hemû tiştî bikim ille ser mebadi'ê esasî. Û ez kim ho karê xwe qane bikê heyvek û du heyv û yella û belkî û keze û xwîna wa şehîda û înj û niha siyasete û vir de û vir de û vî alî û vî alî bes wexta tu lê dimeyzênê we wina na bi wir de diçe gelekî divê divê em divê em deng kin. Ka wê çi çi dane we heta niha? Ka tîfaqiyatê ka li sas û keza we ne? Birayê min, tiştê ku bi qewetê çû navegerê illa bi qewetî. Ji bo hûn zanibin. Miletê Girê Spî û Serêkaniyê û beriya çar pênc meha wexta ewla wê dest pê kir û me got ha û qerar dabûn lêxin ha. Qerar dabûn ku no Serêkaniyê xin û Girê Spî bixin û bi qewetê bistên. Û dûv ra Efrîn wan em ê bê Efrîn xeyo dû ra di neqebê navê de gelek çîk heye û gelek mesele hene û ewna ya Efrînê piçkekî wê werê ecilandin ewna bes wexta daxt kiribana û wexta çûbana Girê Spî û Serê Kaniyê û ewana û ew muqaweme di wir de kiribana ewna tira wê wed'ê wan jî ferq kiribana ez bi rastî ji we re bêjim. Nevegerine hişê xwe û nevegerine riya rast tera miletê Kurd wê lanetê li we ênê. Navê we hemûyê kevê tarîxa reşî ku niha em hemû dibê hemû serokê me ne û cihê kes cihê rêz û îhtîramê nîne û cihê qudsiyetê nîne ba miletê Kurd. Kesî nekine Xweda. Serok ji. Nema lazim in ji me re ku em wana kê kî xizmeta miletê Kurd bike em ê jê re bê gelek gelek em ê jê re bê spas. Saeta te xweş. Te bi cih anî û te wela te haliyên te qilîmek ji me re çêkir. Mîsal. Bes kesekî nekine Firewn ser serê me. Firewnê me gelek in û basî me ne. Û çiqa hûn Firewna çêkin ew Firewnê hana wê li ser pişta vî milet û xwîna wa şehîda siwar bibin. Hemû kî kesî muhasebe bikin. Piçûk mezin. Kî bi xeletê divê me bêjin filan tişt xelet e. Bes neqdeke hêja bê, muhterem bê, bi edeb bê, bi exlaq bê. Ji bo başbûnê bê, ji bo avakirina welatekî bê. Ne neqdeke ez ê derkevim ji hiqdeke şexsî an siyasî ka partiyek dijî partiyeke dî Tirkiyeyê na. Ya diduwa pirsgirêka miletê Kurd çawa çareser dibî? Min got tewazê helê jî dimawa. Pirsgirêka miletê Kurd çareser dibê bi şiklekî tenî. Meyzêna meşrûê xerbî ez ê ji we re beriya niha min şêrove kiriye ji bo hûn zanibin ji bo hûn zanibin çilo kar bikin. Her parçekî divê eleqeyê wî ji parçeyê dîtir kê nebî. Yanî me eleqe ji bakur nîne, me eleqe ji başûr nîne û me eleqe ji rojhilat nîne. Û ne serokekî li rojhilat bê an li başûr bê an li bakur bê karê meşrûê te têk dê. Divê her parçek li halê xwe kar bike ku bigihê federaliyekê yan konfederaliyekê. Li vê derê dewletê dinyayê mihtêc in ku mumesilekî vî miletê hana hebî. Wê rojanekê û ewê îsraîlî herî mezin min ji we re anî û nefsa vê gotina ha got. Got ne mişkile ye û em zanim êş telefonê de jî gote min got zanim êşa te ke kurd in min dît yanî bi îtîbar bi siyaset û carna nîqaşan bi hevdu re dikin û û heval û keza û tebadul dîrasata tiştin hene didê min dibê vî ka bişoxlî ji min re xilas bike mesalih hene di neqebêna me de yanî. Got ez zanim êşa te çi ye. Muşkila me Kurda em gelek partî ne. Bes muşkila me partiyê me mesalihê xwe yî partî ser mesalihê netewî ye û ev na pirsgirêkeke gelek mezin e. Heta ji we re kire nemûne gote we li Îsraîl em gelek partî ne. Bes wexta dibê şer ser Îsraîl, Îran bê willa kes bê em hemû dibine yek. Bes hûn nabine yek. Û ev na pirsgirêkeke gelek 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 jî mezin e. Hezarê cara min gotiye partî di xizmeta mileta de ne ne. Ne milet di xizmeta partiya de ye. Ez ne musteid im partiyekê mezin kim ke miletê Kurd ez bêjim wilo. Û ji bo mesalihê wê partiyê tenê kar bikim. Ew partî divê ji bo mesalihê min ke miletê Kurd kar bikî. Û ev gelekî muhim e. Sofîkê partiya, sofîkê apûçiya, sofîkê barzaniya dev ji vê îbadeta xwe ya nerast berdin û mesleheta miletê Kurd ser mesleheta partiya û vana va ye. Apûçî, Barzanî çi bê, mesleheta miletê Kurd esasê hemû tiştî ye. Heta hûn bi wê aqiliya kevn dimeşin û îbadeta eşxasa û partiya tera hûn nagihine tiştekî. Ev furseta tarîxî hatiye ku hûn dibînin dinya hemû jî behsa Şerqil Ewsata dî cedîd û parçebûna wê nakê dike. Çima niha mesela Îranê hate ecilandin careke dî Tirkî? Ji ber şuûbê wêne ne muheyye in. Şuûbê wêne ne muheyye in. Hela wê nakê, çaresera wê nakê ino her parçekî li halê xwe ji xwe re kar bikê. Me şixul ne PKK heye û me şixul ne Serok Abdullah Ocalan heye ji bo ku em destê mîta ji binî qut kin. Kes nema karibê me istiqlal bikê. Û me şixul jî bi vayêdirî Tirkê nîne. Em ê ser rojavaya xwe şixul in. Û bakurê me birayê me yê ezîz bila ew jî li ser bakura xwe bişixulin û înşallah ew bi tirka re bimênin yan dibine federalî dibine konfederalî çi dibikin ew bi kêfa xwe ne. Ew kar dikin û siyasetmedarê wan e. Ew 50 carî ji me jimarê wan e jî zêdetir in. Elî Colemerdî niha çi got? Got dev ji rojhilat berdin. Got em destê we maç dikin dev ji rojhilat berdin. Eleqê we ji me nîne û ev namê ku mît derdixin, teban ew î negot mît. Ji ber ku ew nizanê mît e ya ne mît e, ew îna CIA biriye muxaberatê Amerîkî. Dev ji rojhilat berdin em karin li halê xwe miletê rojhilat em Kurdistana xwe li halê xwe çêkin. Finama serok heger mîta di febrîkan dibê û heger rast jî bê derketê cem min nefsi şiya. Çima nefsi şiya? Ez pê nabim. Çi bêjê niha çi nebêjê baş bê û ne baş jî bê ez pê nabim. Ez însanekî pê nabim. Madam cem dijmina batila cem me. Feçaresera me her parçekî mu'temerekî xwe yê wetenî li halê xwe çêkê. Yanî Partiya Rojava mu'temerê xwe çêkirine û gelekî baş bû ewna bes bifeilênin û bi qewettir çêkin û heyeke siyasî jê derxin. Bakurê Kurdistanê mu'temerekî xwe yê wetenî çêke partiyê xwe û çêkê xwe û heyeke xwe derxin û ew heya hanakê muraqeb bê ji milet bi xwe jî û ey xeletî çê de tê de çê bibê mubaşereten bên nexwarê wê yeke Tirkê çêkin. Her wiha Rojhilat û ewnakê û her yekê bi dewleta ku ew tê de karê xwe bike û Kurdistana xwe çê bike. Ev hela me ya wehîd e. Û ji her heyekê ji vî alî û ji vî alî karin çend şexsiya derxin heyiyeke qewmî ji miletê Kurd re dinyayê hemûkî de ku karibin xîtaba dewletê dinyayê bikin. Wî wextê hûn ê bînin Amerîka wê destê xwe avêje we. Îsraîl jî wê destê xwe avêje we. Brîtanya jî wê destê xwe avêje we. Û Amerîka jî wê destê xwe avêje we. Nama wî yê Îsraîlî we dît çi bû? Got em li miletê Kurd dimeyzênin ka yek şiqfa. Em lê nameyzênin Rojhilat û Rojava û Bakur. Tê bîra we. Vegerine YouTubeê heleqa hê axir heleqa neziliye. Dibêjê te ême nezrama. Fransa Macron nefsa vê ştegaliyê got. Fransa li Kurda dimeyzênê Bakur û Başûr û Rojhilat li Kurd lê dimeyzênê. Ma inu teamula wê nakê pê re hesab teqsîmat el mewcûde ye. Bes wexta behs dikin ke asta miletê Kurd bi yek rengî behsa wê nakê dikin. Bes em Kurd em xwe parçe dikin. Û ev pirsgirêkeke gelek mezin e. Ji bo ku em ji vê tiştî xilas bibin, hela me mu'temerê netewî bes bi rengekî rast, ne weke niha rengê ku dawa wê dikin. Yanî tesrîbat hene, dibê wela Serok Abdullah Ocalan ji Mesûd Barzanî re gotiye mu'temerê netewî çêke û bila ti serokê wê nabî. Ez wî mu'teremê wilo navim. Ez mu'temer divim her parçekî mu'temerê xwe yê netewî li halê xwe çêkî. Ji ber ku em di yek def'e de em hemû nabine yek û em hemû bi hevdu re rizgar nabin. Tera em ê parçe parçe bi hevdu re rizgar bibin. Fe ne hewce ye em mu'temerekî wetenî, netewî ji Kurda hemû dinyayê de re çêkin. Ji ber esasen wê çi bê? Wê mu'temerekî mirî bê. Çima wê mirî bê? Ji ber ku nikarê qerarata zû bistênê û nikarê bi hevdu re zû rûnê û nik wê muşettet bê û xîlafata û partiya û çîroka û salfek gelek ê di neqebê nawa de derkevin. Her parçekî di vê mu'temerê wê ê netewî li halê wî bê û ew kar bike û mu'temer û lecinek ji her çar mu'temera derkeve mu'temerê netewiyê herî mezin asta mezin ya Kurda çêke. Ev hela me ya wehîd e. Ev hela me ya wehîd e. Ji ber ku tiştê muteeleq bi Bakur karin bû mu'temerê Kurdî ê Bakur temsîla Kurda dike bi wî re kar bikin êdî. Min çi jê ye ka Rojava ku ez biryarê ji bo Rojhilat bidim. Di wextê niha em tê de. Bes wexta her parçekî xwe rizgar kir û bû li halê xwe wî wextî em karin vêca li ser yekbûnê em deng kin û em biştexilin. Ji bo yek bi agirê êdî Tirkê neşewitê. Û hela me ya wehîd ev e. Xeyra vê hella hanakê a ji we re dibêjim hemû vala ye. Divê dizanibê siyasetê duwelî bileyzê li gorî mesalihê duwelî wana pê re bimeşê. Tera siyaseta Kurdistanî û Sûrî û li hundirûyê Tirkî tenê de û tu ji murabba dernekevê ew ne siyaseta ha birayê ezîz. Ê ku derdikevin weşana ez tême çavê we. Ev ê tiştê hûn behs dikin ev ne ne siyaseta ev meselê civakî ne nebê siyaseta. Wela filan partî çû, wela filan keza, wela wilo li filaha kirin, wela wilo li elewiya kirin, wela niza çawa ev ne ne siyaseta divêt mesalihê duwelî zanibê. Min ji we re digot min got sê çar rojî dî Tirkiyeyê ez ê ji we re behsa yaban kim. Yaban çi eleqeyê wê nekê bi rojava heye. Wezê we qaneh jî kim eleqeyê wê gelekî pê heye. Tiştê ku li yaban niha çêdibe û heziriyê ku çêdibin eleqeyê wê bi rojava heye. Tê bê ha erê wela çilo wilo Ya ev çi dibêje ev nev dîn e? A wilo ez bêjime te dîn e. Bes wexta ez bi edilla û bi xerîta û bi delaila û teqarîrê muxaberatî ji te re bênim û teqarîr iqtisadî bênim û çi îtîfaqiyat çêbûn û ew ne hûn tê fêm kê a. Ku di siyaseta duwelî fêm nekê tu fêm nakê çima filan tişt li rojava çêdibê an rojhilat çêdibê çima ku miletê kurd haliyen dikevê bin masleheta dewletê dinyayê hemûkî de. Tu fêm nakî. Divê dizanibê çima li Îranê xistin. Divê dizanibê çima Pakistan xwe hildiweşand û diguazê newewî îstimal kim. Ji wî alî ve Koriye li Şimaliye xwe herikand û ewna û got ku li Pakistanê xin vêca ez ê zê lêxim. Siyaset ne girêdayî partîk û partîkokê te vê kartonî. Erê kartonî ne. Ji ekber partî bigire heta esxer partî. Ji wî îtarê ku eqlî heta niha derneketine. Ti niha yekî apûçî bêne ez ê behsa apûçiya kim ji ber ku el wa mûn dikim. El va êdî mûn nakim wê çin hicûmî mikin. Bes li apûçiya ez mûn dikim. Got yekê apûçî bênê ka siyasetê wê çi behsa ji te re kê, wê di saeta behsa xwe şexsiya xwe kê. Û li çiyayê Bakokê wilo bû û me wilo qundire li xwe dikir û em hatine vê dirê û siyaset û exlaq û niza çawa û keza û na. Ji wê ku ev siyaset a, ev ne siyaset a. Di gotinê Serok Abdullah Ocalan ji min re hafiz kirine. Du gotinê Serok Abdullah Ocalan ji min re hafiz kirine û sê çal tiştê tarîxê hafiz kirine û ji wê ku bi siyasetê diştexile. Ev ne ne siyaset a. Siyaset divê tu zanibê çi îtîfaqiyatê iqtîsadiyê herî mezin çêdibin. Yanî tu lê dimeyzênî hereka bi nûka çû ku derê. Ev du heftî sê heftî beriya Îranê mureqeba hereka bi nûka dikir. Hereka bi nûka û istismarat û ewnakî hemû çine aliyê ku derê niha? Çine aliyê Xelîc. Xelîca mihtêcî pera ye? Na ne mihtêcî pera ye. Hemûk niha lingê xwe çêdikin ji bo bibine cizek ji wî meşrû'ê istismarî ê ku çêdibî. Terîq silîkon tê fe'landin. Navê wî nake ne silîkon e yanî bes em navê dike ne silîkon. Tê fe'landin û ev meselê ku çêdibin hemû ser esasê wê nakîne. Û weke bi erebî dibêjin kurd, miletê kurd beydatil qebban e. Ew ê ku lazim e ji miletê dinyayê re an quwê alemî û nakê ji bo ku texyîrê bixe tê de. Ne ji ber ku tu apûçî û tu gelekî wilo xwînşêrînî cem wan e na. Ku tu dijî wan nakê bi sekinê apûçiya te hemû kî jî wê tu nekin, jê wan re ne lazim e. Û min got ew ez ser apûçî dikime mîsal ji ber ku ez ser wan mûn dikim, ez ser vayê dî mûn nakim. Heqîqeten ez bêjim. Fe ji vê murebbaa teng derkevin û eqlê xwe vekin ser siyaseta dinyayê hemûyî û li mesalihê xwe meyzênin. Ev ya giringî û muhim e. Ez zanim gotinê min gelekî nayêne fêhmkirin ji gelek kar re. Bes ji 50 serê sedî re eleqel fêhm dikin jê çi dibêjim. Careke diya ji we re dibêjim kî dijî meşrû bisekinê wê tune bî û ser serê wan neke apûçî û ez dibînim niha Tirk dixwazin bi vê herekehanekê apûçiya tune kin. Çilo tune kin? A wa bixine dijî Amerîka û Îsraîl û û muxatatatê wê ne. Ne miletê Kurd ha, apûçî bizzat. Ev çîkê ku çêdibê hemû muamereya ser Apoçiya ku Apoçiya tinne bikin ji mîtê Tirka ne ji Îsraîl û Amerîka wana dixwazin Apoçiya bixine dijî meşrûê Îsraîl û Amerîka û meşrûê Xerbî li mintiqê hemûyî ji bo wî werine tinnekirin. Ekber muamereya ser serê we Apoçî ji bo wî hûn zanibin. Wallah lazim miletê Kurd naxisirî. Ji ber ku karin partî nedî Tirkê, bi şekil nedî Tirkê û reng nedî Tirkê û heta min gote we ku îtîmadê ser îslamiya jî bikin ji wan re nexema. Elmuhim parçe kin û meşrûyê xwe çêkin. Bes muamere ser Apoçiya ye. Ji bo hûn zanibin. Û mîtê Tirka va rîsala û va çîka wanakê hemûka derdixê ji bo diyar bike ji Îsraîl û ji Amerîka wanakê tu nikarî îtîmadê ser Apoçiya bikî. Apoçî dijî te ne. Apoçî yesarî ne. Apoçî di dilên biryaliyê ne. Apoçî şuî ne. Wan nama mîtêr Tirka fêm kir. Nama mîtêr Tirka ne ji we re ye. Ne ji Kurda re ye. Û ev tesrîbatê ku çêdibin ne ji Kurda re ye. Û hûn ê niha bînin. Careke Tirkiye ji we re dibêjim. Ji bo hûn fêm bikin. Netanyahu bê şera nikarî. Wê niha li Êxê, yan wê li Yemenê xê, yan wê li Lubnanê xê, bes îtîqada min wê li Yemenê xê. Wê niha li Yemenê xê, wê careke Tirkî xwe berê xwe dê Sûrî, wê li vî xê, wê li êdî xê, wê li vî êdî xê, wê careke dî li Îranê xê. Tişt nade keza wana. Wê careke Tirkê vegerê, wê li Iraqê xê. Û heta ku hêdî hêdî meşrûê Şerqil Ewsat bimeşênê. Bi rîza we, bê rîza we wê kî. Bes ya xeterbûna herî mezin ser Rojava ye. Le'no karê miletê Kurd li Rojava tune bikê. Wê miletekî dî bixê dewsa wê de wê wê nakê parçe bikê Sûrî. Gelekî sehil e. Sahil lê elewî ye. Û û Cenûb bidê Durzî ye. Û Şerq el Furat jî bidê Şawî ye. Û Qebail el Erebîye û bi Siûdiyê re û keza û ewna ke bi kul sihûle karin Kurda jî tune bikin û ew bibine meşrû û bedîl ji ber Kurda. Ji bo hûn zanibin. Û cem Tirka mişkile nîne ha. Tirka esasen vê dixwazin. Dibê wexta parçe bê û parçe bê bila parçe bê bes bila ne Kurd bin. Û ev ya hedefa Tirka ye. Tirk nikarin parçebûna Sûrî bisekinên miletê Kurd. Tirk nikarin parçebûna Sûrî bisekinênin. Bes karin çi bikin? Karin ku bihêlin Rojava çênebê. Û bi vê lîstikê ku niha dikin û ewna û karin bihêlin xisbin me'en serê xwe. Ê ku navê dikin emperyaliyê li alemî ye yanî Brîtanya û û Amerîka û Fransa û Îsraîl û ev meşrûyê hanakê miletê Kurd li Rojava biguherin. Tirk karin vê bikin. Ez hemû muxetetata teqrîben ji we re keşif dikim. Û ez dibêjim we hedefa Tirka çi ye û hedefa vayê dî çi ye û hedefa vayê çi ye û ev sê sal çêbûn. Ez bi hêvî me ku namê min digihine we û heger nagihine we û nakî ez musteed im bisekinim û nema derkevim biştanim rojekî ji roja jî. Ebeden, muşkile ebeden cem min nîne wan e. Û hûn dibînin hemû rast derdikevî. Hûn dibînin li gorî çê dibê hemû rast derdikevî wana. Û niha hedef ev e û divê em hemûk jî dijî va meşrûê hanakê bisekinin. Xisûsen meşrûê mîtê Tirka ê ku gelek ji me ji Rojava pê re dimeşin. A. Ekber el qiyadat hene di nav Rojava de bi mîtê Tirka re ne. Heqîqet e. Gelek jî. Nabê hemû taban gelek jî. Û êmeyî sirriya heqîqî û riya Kurdistaniyê û riya heta fikrê Abdullah Ocalan zeîf bûne. Nema kar neva hûtê hana. Û divê em miletê Kurd bi wa re bisekinin ji bo em va vegerêne riya heqîqî. Em miletê Kurd ê Rojava em dijî vana kê hemû ka bisekinin. Û em vegerêne riya heqîqî. Û ez ji we re we'd didim. Ên bin ji min re. Çi qasî ji min re were keşifandin ez ê derkevim û ez ê bêjime wana ke ku ez werime kuştin jî. Ez niha nava nabêjim. Bes çi li erdê çêdibe em zanin. Em zanin grûp hatin û her yekê ji xwe re tucar çêkirina û dev ji fikir berdana û dev ji çîroka berdana. Meyzêne Omer Ocalan Serok Abdullah Ocalan dît. Newlo ye. Derket û got wela eydê pirsa vir kir û pirsa wir kir û pirsa wir kir. Behsa va tiştê Tirkê hemûkî nekir ev ê ku niha mîtê Tirka dineşerênin. Bes gotineke wînakê di guhê min de zîvirî. Gelekî behsa Rojava kir newlo ye. Piştî Rojava çi got? Got Serok got em got ez hij însanê kîlwê zeyde nakim. Û ê çixara divexwê kêfa min jî ji wîna re nayê. Çi mana ê kîlwê zeyda? Kîlwê zeyda mana wê nake ê qelew bi wilo fêm kir. An qesda wî neke ê ser gendeliya yanî ê fasid û li dûv pera digerê ji hevalê wî qelew bû ji pera. Qesda wî weke ya bû dil û tabiî wî nakî ê ku hîmayeta wî dikin. Û xeyrî wî û xeyrî wî û xeyrî wî taban. Ji ber ku ne Ebû Dilo tenê heye, her yekî Ebû Dilokî wî heye. Bes kes vana me fêm nakî. Ê mezin di wê partî de wê nakî fêm dikin ala fikra ha. Te fêm kir fêm dikin. Bes êdî fêm nakin. Ji bo wilo ez ji we re dibêjim ku ser vî wed'ê ku em tê de bimînin ne we federalî heye û ne we hukûm zatî heye û ne we îdara zatî heye û belkî beledî jî bi dest we nekevin. Miletê Kurd ku ser vî rengê ku niha tê de dimeşê û vî şeklê ha nabê Xwedê hûn belediya jî nabin. Xwedê beledî jî wê bine ereb. Ji bo hûn zanibin. Bi vî rengî hanakî ku bimeşî. Bes ku sibehê ez bibînim tesrîhek derkevê û colanî cem hedî wî nake bisekinênin û xwe qut bikin jê û bê tifaqî tu nemeşî û keza wina û va tu destûra derdixê, va tu meclisa şe'b çêdikê, va tu keza. Çûn çi kirin? Încazeke gelek mezin ji me re kirin. Zanê çi kirin? Ittifiqîn ku imtîhanat, imtîhanatê wana di riya colanî re bê. Tenzîm el Qaîde. Îmtîhan Quran 14 salê we ye hûn camê we hene û û medresê we hene û keza bila saleke dîtir ke jî ma bane we wina. Yani we încazeke gelek mezin kir. Ev gava seqfê tumuhatê we we wina. Ji xêna wilo ez nikarim zêdeyî dî tiştekî dî bêjim. û rojê werin wê bêhtir keşif kin û ez bêvî me hemû tişt rast bibî. Leno tişt zehmet gelekî gelekî çûye bi rastî.